Colloquia familiaria, Percontandi forma in primo congressu, Percontandi de valetudine. Georgius, valesne? Livinus, contemplare vultum. Georgius, quin magis lotium iubes? Livinus, an me putas medicum? Georgius, non rogo quid valeas, nam facies ipsa locutur te belle valere, sed quomodo tibi placias? Livinus, ah, corpus quidem belle habet, sed animo malest. Georgius, at non valet qui stac parte laborat? Livinus, sic res habent meae, corpus valet, sed aegrotat crumena. Georgius, ah, facile isti morbo me debitur mater, ut valuisti iusque? Livinus, ah, varie, ut sunt res mortalium. Georgius, sat in recte vales? Salvan res? Sat in salva res? Fuistine semper prospera valetudine? Livinus, prosperrima, gratia superis. Ego, dei beneficio, perpetuo bellissime valui. Semper prospera valetudine sum usus. Facte nos bona valetudine fui, fausta, incolumi, felici, prospera, secunda, integra, basilica, atletica, pancratica valetudine. Georgius, ah, faxint superi, ut istuxit perpetuum ac proprium. Laetus istud audio. Voluptatem mihi nuntias. Est istuc mihi auditu perquam iucundum. Sermonem istum ex te audire, supra modum gaudio. Istuc aud invitus audio. Oppido, laetor, istuc audire ex te. Ut idem semper facias opto. Ut ad istum modum quam diutissime valeas opto. Tibi gratulor, mihi gaudio. Gratia superis. Gratiam habeo superis. Livinus. Equidem pulcre valeo, si tu vales. Georgius. Nihil interim molestiae fuit. Livinus. Nihil, nisi quod vestra consuetudine frui, non liquit. Georgius. Quo pacto vales? Livinus. Recte, pulcre, belle, per belle, bellissime, per pulcre, feliciter, commode, minime male. Valio ut volo, potiusquam ut mereor. Basilice, pancratice, atletice. Georgius, ha, expectavam ut dic res etiam taurice.